Cuando llegas tú a tu casa, que no avisaste a tu pareja actual, no avisaste si ibas a llegar antes o no, llegas chiflando o avisas para no encontrarte, según tu apreciación, algo que no quisieras ver, ¿cuál es tu estrategia que haces? Cuando siempre llego y digo, no vaya a ser que me estén engañando, voy a llegar con ruido, ¿no? Haciendo, Como el güey en el baño, ¿no? Ya vengo aquí llegando. Es verdad que lo haces, es verdad. No, pues pues las puertas no están muy aceitadas, que digamos, entonces no es como que haya, todo el tiempo que abro y cierro, pues se escucha cómo se cierra y cómo se abre una puerta. Entonces, Pero tienes una estrategia, o sea, avisas que, o sea, dices, ¿sabes qué? Voy para allá, lo dejas al no, aire. es que fíjate que también no lo había pensado, pero por ejemplo, no es como que entre directo y llegue de la calle y pum, ya atravesé la puerta y ya estoy en la casa. Tengo que abrir un portón, quitar una cadena, luego subir unas escaleras, abrir otra puerta de acero, luego abrir ya la puerta principal. Entonces son muchas puertas, hay mucha oportunidad para que alguien salga huyendo. Entonces, o sea, que es por default, tú avisas sí, por default. me la pelo.